fai sentiri. Da quanto tempo ti stai dedicando al allenamento? E hai quanti anni? Giovanissimo, quindi anche lui con un'altra delle nostre speranze. Prego.